Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi cawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve awˬ pon awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a taˍ ve awˬ yanˇ lehˬ, 2022 hk'awꞈ September pa 17 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ nyi g'aw kuiˬ awˬ hk'aw g'aˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 91 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ tawˆ ehˉ 1 leh 2 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ hawˉ lo chehˇ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ shehˍ hpaˇ leh ngaˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ g'aˇ va ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve, yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ a shaꞈ hu ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ cawˇ ve pa taw, mvuhˇ hpeuꞈ 10 naˍ riˍ awˬ hk'awꞈ nawˉ paˇ lo tiˉ aˉ hk'aw lo g'a k'awꞈ la ve ceˇ. Yawˇ g'a k'awꞈ la ve yaꞈ k'aw chi awˬ, chaw tcuhˉ tcuhˍ maˇ cawˬ ve leh a ciˉ naˆ hoꞈ ve chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve pa taw, yawˇ kawˆ ve. Kawˆ ve pa taw, yawˇ teˇ haˉ le le yawˇ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ geh chehˇ laˇ mehˍ. Ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ mehˍ. Ngaˬ htaꞈ sheh k'ai laˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, Chiˇ mvuh liꞈ 23 kaꞈ yawˇ g'aw tawˇ ve, Chiˇ mvuh liꞈ 91 kaꞈ yawˇ g'aw tawˇ ve awˬ hk'aw lo chi hk'e te k'awꞈ la ve. Teˇ haˉ teˇ haˉ chi hk'e te te k'awꞈ la ve yoˬ. Oˇ teˇ haˉ gaˬ leh yawˇ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hk'awꞈ nawˉ paˇ lo meh chaw teˇ g'aˇ g'aꞈ laˬ chehˇ ve htaꞈ yawˇ mawˬ ve, yawˇ kawˆ ve chi pa taw, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ geh teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ, ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ngaˬ geh laˬ chehˇ ve, nawˬ ngaˬ geh chehˇ laˇ mehˍ k'oˆ leh bon lawˬ leh, Liꞈ hpu kaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo hk'e te k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ taw gaˬ leh maˇ mawˬ ceˇ. Nyi ma hk'aw lawˬ k'ai aˉ hk'aw gaˬ leh G'uiˬsha bon chiˇ mvuh leh, te tuˬ cawˬ ve te aˉ leh tcuhꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shawˉ gaˬ leh sha taˇ tawˆ la ve yoˬ. Aˉ nyi haˉ htaˇ yawˇ k'awꞈ la ve yaꞈ k'aw chi teˇ caˆ htaꞈ chaw haiˬ teˇ g'aˇ lehˬ, chaw teˇ g'aˇ geh mawˇ lu yuˬ leh dawˆ pehˍ ve yoˬ. Chaw a dawˆ pehˍ paˍ mawˇ lu yuˬ paˍ oˇ ve htaꞈ kaꞈ paˍ liˇ teˇ pawˆ k'awꞈ hpehˇ g'a ve yoˬ. Paˍ liˇ k'awꞈ hpehˇ g'a leh, chaw dawˆ pehˍ paˍ oˇ ve htaꞈ cehꞈ na nyi piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ yaꞈ k'aw chi ve htaꞈ jaˇ ve maw jaˇ-oˬ. Teˇ haˉ teˇ haˉ yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ k'ai chehˇ ve, yawˇ g'aꞈ jaˆ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ paˇ lo chaw lonˉ teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ a laˇ ve pa taw, oˇ ve teˇ g'aˇ yawˇ teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ g'aˇ tiˉ k'o, yawˇ awˬ paˇ lo chaw maˇ laˬ ve pa taw, te tuˬ maˇ cawˬ leh, chi teˇ g'aˇ htaꞈ mawˇ lu yuˬ leh yawˇ tiˇ pehˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve sha taˇ tawˆ la ve yoˬ ceˇ. Oˇ, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ geh chehˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ yaˇ miˇ ma chi G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ taˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh maˇ mawˬ, ngaˬ hui laꞈ sheh htawˆ leh maˇ g'a, maˇ jawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ kuˬ, G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ, G'uiˬsha nawˬ awˬ paˇ ngaˬ awˬ paˇ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh, haꞈ shaˉ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ nyi hk'aˇ hk'a suh yonˍ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Chiˇ mvuh liꞈ 91 chi ve lehˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ yuˬ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Covid hpehꞈ htaˇ kaꞈ chi ve htaꞈ chaw yaˇ laiˉ g'aˇ chi ve htaꞈ g'aw taˍ ve hk'e le. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo naˍ baꞈ teˇ k'oˆ ve awˬ meh htaꞈ pfuhˇ taˍ ve USA, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ, Liꞈ hpu taw chi ve htaꞈ cuˇ leh yawˇ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ lo ponˬ taˍ ve shehˆ pawˆ cawˬ ve yoˬ tehꞈ, liꞈ hk'aw g'a g'aw jaw ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ pawˆ lehˬ, 1936 hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpu ca shi ca taˇ kaˍ te ve hk'a peu-eˬ ce k'ai leh, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ haˍ g'awˇ leh tuꞈ hkanˍ leh nyi ma i jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, mvuhˇmiˬ ve သမ္မတ president lonˉ lehˬ, Chiˇ mvuh liꞈ 91 chi ve htaꞈ bvuhꞈ leh, teˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'oˆ lo peu leh g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ tcuh ve awˬ hk'aw lo, dawˇ haˍ ve meuꞈ ve kaˆ ve oˇ htaꞈ ponˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ awˬ hk'aw leh, miˬguiˬ hk'oˆ maꞈ lonˉ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍmeˍriˆkaˍ ve iˉ kaˆ taꞈ chehˇ ve Pearl Harbor, maˇ hkawˇ k'o ပုလဲဆိပ်ကမ်း k'o naˉ, yawˇ ve huiˉ sha hpawˇ, maꞈ yaˇ maꞈ bawˆ huiˉ sha hpawˇ deh taˍ ve teˇ kaˬ lo Jaˍpaˍ caꞈ poˍ hk'a biˇ laˬ leh, aˬ miˍ shiˍ hpehˇ keu laˇ ve pa taw, chaw kaꞈ 28 g'aˇ hpaˇ suh leh, caꞈ poˍ teˇ hpaˍ huiˉ sha hpawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ luˬ leh, nyi ma luˬ jaˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, သမ္မတ lonˉ lehˬ, Chiˇ mvuh liꞈ 91 chi ve htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ bvuhꞈ leh, maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ leh nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ pa taw, awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Shehˆ pawˆ teˇ pawˆ lehˬ, 9/11 tehꞈ k'oˆ ve New York venˇ lonˉ lo cawˬ ve yehˬ ma lonˉ, taˇ kaˍ te ve yehˬ ma lonˉ, yaˇ ceˬ k'a yehˬ ma lonˉ nyiˇ yehˬ htaꞈ hpaˇ shiˆ teˇ hpaˍ caꞈ poˍ ciˇ leh, htiˍ pfuhˍ htiˍ paˆ e ve teˇ pawˆ nyi ma luˬ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ president k'oˆ ve သမ္မတ lonˉ lehˬ, New York venˇ yaˇ teˇ hpaˍ nyi ma awˬ g'aˇ k'awꞈ g'a tuˬ chiˇ mvuh leh k'awˇ chi teˇ chi ve htaꞈ bvuhꞈ leh k'awꞈ pehˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ hawˉ lo ngaˬ hui chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, chiˇ mvuh leh k'awˇ chi teˇ chi ve htaꞈ g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. A shu yawˇ hk'aw k'awꞈ g'aw nyi sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'aˇ lonˉ ma ngaˬ a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ tawꞈ ehˉ te leh nyi yaꞈ sheh g'aw k'ai ve Liꞈ hpu hk'aw cawˬ ve G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ hawˉ lo chehˇ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ shehˍ hpaˇ leh ngaˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ g'aˇ va ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, leh ma ve Liꞈ hpu leh Kaˇlaˇ ve Liꞈ hpu teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve peun kuiˬ, ngaˬ ve g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ ve hpu kuiˬ taꞈ yehˬ lonˉ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. A shu teˇ paˉ taꞈ yehˬ chi awˬ naˆ maˇ cawˬ sheˍ htaˇ k'o, haˉ pui taꞈ yehˬ hpehꞈ ve, haˉ pui chiˇ kawˍ leh mvuh jaˇ ve haˉ pui lonˉ te kawˍ chehˇ ve pa taw, hkaˆ bawˆ ve gehˇ baˬ ve aˉ htaw te ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ caˇ loꞈ laˇ maˇ gaˬ. Chaw taꞈ yehˬ lonˉ chi ve awˬ jaˇ lo kaꞈ teˇ pawˆ yawˇ iˉ kaˆ uiˍ hk'aˇ lo k'awꞈ shawˍ leh iˉ kaˆ loꞈ la maˇ gaˬ tuˬ co maˇ tcuhˉ tcuhˉ te leh, taꞈ yehˬ lonˉ a te ve, oˇ hk'e ve hk'aw g'a chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, canˇ paˍ te luˬ maˇ g'a, yeˬ jaˇ ve hpu kuiˬ tehꞈ shawˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui a sho-eˬ htaˇ ve Kaˇlaˇ hpu ve awˬ ha teˇ hpaˍ awˬ hk'aw nyi k'o kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ca taw G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve taꞈ yehˬ yoˬ ceˇ. Yawˇ geh ca hpu a k'oˆ leh teꞈ chiˉ kaꞈ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve, a shu teˇ ceuˬ awˬ naˆ maˇ cawˬ le. Haˉ pui shiˍ lonˉ te leh feu baˬ keu ve teˇ hpaˍ, aˬ miˍ bawˇ te bawˆ keu ve teˇ hpaˍ, a ciˉ awˬ hk'aiˍ ma laˇ htaˇ te ve teˇ g'a mawˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ naꞈ htaˇ geh hkaˆ bawˆ ve geh baˬ ve aˉ htaw chaw ve hk'e ceh tiˉ k'o lehˬ, yawˇ teꞈ chiˉ kaꞈ hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ. Taꞈ yehˬ chi hk'e g'a chehˇ k'o, chaw ngaˬ hui canˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, gawˬ lehˬ ve hk'aw zuhꞈ mehˍ tuˬ awˬ pon, nyi ma sha ve awˬ hk'aw lo kanˉ te g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve hpu kuiˬ peun kuiˬ, g'aˇ peun kuiˬ taꞈ yehˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Ka naˉ shehˆ te leh 16 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ nyi k'o, ngaˬ hui maˇ mawˬ leh htaw a laˇ ve vaˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a ponˬ ve ceˇ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ naˬ beuˬ teˇ hpaˍ gaˬ la kaꞈ ponˬ laˇ ve ceˇ. Vaˇ yaw ve vaˇ, vaˇ htaw ve vaˇ htaw ve k'oˆ chi vaˇ mawˬ leh yaw ve chaw a shu cawˬ le. Uˉ meh vaˇ maˇ shiˍ ve pa taw, uˉ meh vaˇ yaw ve yoˬ. Shiˍ k'oˆ lehˬ maˇ yaw. Chi pa taw, htaw paˍ kaꞈ maˇ shiˍ tuˬ awˬ pon heˍ leh vaˇ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, to nuˇ to shaˆ maˇ shiˍ tuˬ te htaw ve deˇ deˇ yoˬ. Chi pa taw yaw ve law. K'o ngaˬ hui htaꞈ neˇ haiˬ vaˇ htaw gaˇ k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui maˇ shiˍ tuˬ te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ g'a k'a tuˬ, G'uiˬsha ponˬ laˇ ve ceˇ. K'o naˬ beuˬ k'oˆ ve chi a shu ponˬ g'a le. Yawˇ hk'aw yawˇ hpehꞈ la ve gaˬ la ve ca htaꞈ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ponˬ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, yawˇ ve tawˍ laꞈ k'uˉ ngaˬ hui htaꞈ hoˆ beh taˍ laˇ ve ceˇ. Chi awˬ g'aˆ ma peuˬ aꞈ dawˇ nyi naˉ, g'aˆ yehˇ teˇ hpaˍ g'aˆ ma peuˬ tawˍ laꞈ k'uˉ hawˉ lo g'a chehˇ a k'oˆ lehˬ, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Mvuhˇ kaˆ jaˇ ve, a ngeuˍ k'a jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, gu teˇ hkeh leh tawˍ laꞈ k'uˉ chi hk'e te le, chi hk'e te bon-e te leh, chi hk'e te zuhꞈ suh a law ceˇ. Hk'e te gu ve tawˍ laꞈ k'uˉ a hk'e te yehˬ baˬ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hawˉ awˬ jaˍ meuˇ kuˇ ehˉ te paˉ ve nyiˇ hkeh nyiˇ hkeh vaꞈ a law tehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ tawˍ laꞈ k'uˉ k'oˆ ve chaw haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ hawˉ hoˆ beh laˇ k'o, kawˆ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ hk'e, G'uiˬsha ve tawˍ laꞈ k'uˉ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ pa taw teꞈ chiˉ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve. Mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ gaˬ la puiˉ ve kawˆ tuˬ kaꞈ kawˆ maˇ cawˬ ceˇ. Mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ htoꞈ ma gaˬ la leh, awˬ pfuhˇ ma awˬ shehˍ ma hk'a peu-eˬ taˇ hkui tiˉ tawˆ la ve mehˍ. Chi pa taw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ lo tawˆ la leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo k'ai htaˇ, shehˉ deˇ lo k'ai ve mvuhˇ hpeuꞈ k'o, aˉ ciˍ k'o tawꞈ ma teˇ hpaˍ, awˬ tawꞈ ma teˇ hpaˍ hk'a biˇ tawˆ la ve, maˇ g'a tawˆ la tuˬ G'uiˬsha aˬ miˍ bawˇ lonˉ te ba piˇ-a htaˇ, aˬ miˍ mawˬ a k'o, awˬ tawꞈ ma hk'a peu-eˬ chaw hpaw-e ve. K'o mvuhˇ hpeuꞈ gaˬ la puiˉ ve awˬ tawꞈ ma maˇ k'oˆ, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ maˇ k'oˆ, mvuhˇ hpeuꞈ k'aˆ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ k'a ve awˬ htaˇ, ngaˬ hui suh ve hk'e le ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui geh maˇ gaˬ la tuˬ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Mvuhˇ lawꞈ k'aw htaˇ caˇ paˍ teˇ hpaˍ bawˆ laˇ puiˉ ve hkaˆ ce teˇ hpaˍ kaꞈ ponˬ laˇ ve ceˇ. Taˇ va teˇ k'o mehˆ shiˍ mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ ve cawˬ ve, ngaˬ hui a ca hk'awˇ bawˆ la ve, ca te luˬ la ve cawˬ ve, mawˬ g'a ve kawˆ tuˬ cawˬ ve, maˇ mawˬ g'a ve kawˆ tuˬ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ lawꞈ k'aw kaꞈ hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ ceˇ. G'uiˬsha yawˇ haꞈ shaˉ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Naˆ hoꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo gaˬ la puiˉ ve a naˍ hk'aˬ hk'e ve htaꞈ maˇ k'oˆ, kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Suh ve aˉ g'uiˬ ha lawˬ k'o hk'aw g'a k'ai kaꞈ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, chaw awˬ hpoˆ awˬ hpoˆ te tiˇ pehˍ dawˆ pehˍ ve g'a hpuˇ kaꞈ nawˬ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ ceˇ. Nawˬ awˬ paˇ lo chehˇ ve chaw awˬ hinˉ g'aˇ paˍ suh kaꞈ nawˬ teꞈ chiˉ hpehꞈ tuˬ maˇ heˆ k'oˆ ve chaw, chaw awˬ hinˉ g'aˇ awˬ meunˍ g'aˇ tiˉ pehˍ ve k'oˆ ve chaw, genocide လူမျိုးတုံးသတ်ဖြတ်မှု maˇ kawˆ k'o le. Genocide k'oˆ ve chaw ceuˬ chaw hk'eun hk'a mehˍ te pehˍ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Germany mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Hitler awˬ co-e htaˇ chi hk'e te piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve mehˍ piˇ dawˇ leh hk'a awˬ hk'eun caˆ hk'a peu-eˬ tawˆ cheˆ tuˬ awˬ pon te ve maˇ mehˍ le. Oˇ hk'e ve kaꞈ nawˬ hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ ceˇ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ nawˬ htaꞈ haꞈ shaˉ la tuˬ ve, nawˬ teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve, nawˬ teꞈ chiˉ maˇ na. G'uiˬsha mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ nawˬ htaꞈ chiˇ taˆ taˍ laˇ tuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Laˇ caˬ shiˉ teˇ hpaˍ leh vuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ nawˬ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Laˇ caˬ shiˉ leh vuiˬ k'oˆ laˇ k'o, chi neˇ haiˬ Saˍtanˍ yoˬ le. Kuˬ chehˇ ve laˇ caˬ shiˉ hk'a shuˍ a shu htaꞈ g'a cehˬ caˇ tuˬ caw toˇ chehˇ ve chaw, Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yawˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, vuiˬ k'oˆ laˇ k'o, Aˍdanˍ Eˇvaˍ geh lo laˬ ve Saˍtanˍ. K'oˆ gaˇ ve neˇ haiˬ Saˍtanˍ ngaˬ hui htaꞈ te luˬ maˇ g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chi hk'e le ve G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve g'a ve chaw lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ ca ve chaw, G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ kuˬ leh ga laˇ-oˆ tehꞈ lawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha lehˬ ponˬ piˇ htehꞈ hk'awꞈ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve law. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui mehˆ shiˍ maˇ mawˬ. Ngaˬ hui ve va htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ ngaˬ hui kuˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ kuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui awˬ paˇ lo mvuhˇ haw hk'a shuˍ ehˍ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ k'o, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ hk'a shuˍ ehˍ naˆ hoꞈ jaˇ ve yaꞈ k'aw g'a k'ai kaꞈ, yawˇ awˬ paˇ lo yawˇ htaꞈ maˇ mawˬ mawˬ tcuh tcuh te leh haꞈ shaˉ piˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ paˇ lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ maˇ leunˇ tcuh gaˇ. Yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ, shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ Liꞈ hpu henˇ k'awꞈ la leh, G'uiˬsha lehˬ teˇ kaˬ le le lo chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ geh kaꞈ chehˇ ve yoˬ, nawˬ geh kaꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ leh, ha lehˬ ha k'a pawˆ cuˉ pawˆ cuˉ te leh, teˇ shiˍ meuˍ ve kaꞈ zuhˆ e te leh awˬ liꞈ hkawˇ k'a leh k'awꞈ la ve, oˇ ve aꞈ mawˬ ve yawˇ ve a shu paˍ naˉ, tzuhˬ dawˬ paˍ a shu paˍ, htawnˍ ma k'oˆ ve naˉ nawˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha maˇ cawˬ, G'uiˬsha maˇ cawˬ, G'uiˬsha teˇ kaˬ kaꞈ maˇ chehˇ k'oˆ ve ceˇ. Chi pa taw nawˬ haˉ k'oˆ, G'uiˬsha maˇ cawˬ haˉ k'oˆ k'oˆ ve naˉ le, God is nowhere. God is nowhere. G'uiˬsha teˇ kaˬ kaꞈ maˇ cawˬ, teˇ kaˬ kaꞈ maˇ chehˇ haˉ k'oˆ k'oˆ ve nawˬ, Kaˇlaˇ hkawˇ leh God is nowhere haˉ k'oˆ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw yaˇ ehˉ chi kaꞈ tzuhˬ dawˬ paˍ yawˇ ve a shu paˍ k'awꞈ kawˆ ve pa taw, yaˇ ehˉ k'oˆ ve chaw liꞈ chi awˬ htaꞈ ma te k'o, g'aw k'o, pawˇ g'aw ve tiˉ te ve law le. Chi pa taw G O D God le, I S is, N O no a yawˇ chi, N O no, W H E R E where chi a, yaˇ paˍ ehˉ chi N O W now te g'aw sheˍ leh, H E R E here, God is now here k'oˆ ve chi ceˇ. G'uiˬsha lehˬ choˬ kaˬ lo chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ pawˇ g'aw tawˆ e ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'oˆ lo naˉ ne le, G'uiˬsha lehˬ nawˬ geh kaꞈ ngaˬ geh kaꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ, G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ kuˬ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ haꞈ shaˉ la tuˬ nawˬ awˬ paˇ neˇ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ paˇ lo chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ca g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ ve nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi teˇ nyi htaꞈ yaꞈ shawˉ naˆ ngaˬ hui g'aꞈ mi la peuˬ. Liꞈ henˇ ve kaꞈ jehˇ taˍ ve yoˬ. Shaˉ naˇ kanˉ te ve kaꞈ jehˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a shaꞈ hu ve kanˉ awˬ jehˇ maˇ hpehꞈ ve pa taw g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi teˇ nyi ma te k'ai chehˇ htaˇ, yaꞈ nyi awˬ pon loˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ, yaꞈ nyi awˬ pon loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ nawˬ piˇ laˇ sheˍ. Shaˉ naˇ kanˉ maˇ te leh ha pa hpfuhˇ caˇ paˍ teˇ hpaˍ yuˬ law k'o kaꞈ, aˉ hk'aw lo chehˇ-a leh, yehˬ hk'aw ve kanˉ te ve, tcuh hk'aw lo guiˇ leh mawˇ vuiˬ ve, heh puiˉ heh lo k'ai leh ngaˇ tawˍ caˇ ve, shaˍ bawˆ caˇ ve, ngaˇ g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ neh hpfuhˆ caˇ ve htaꞈ tanˬ leh, shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon g'a gu g'a hehnˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha teˇ nyi ma teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Maˇ g'a hk'aw tuˬ, maˇ g'a naˬ tuˬ, maˇ g'a luˬ tuˬ, maˇ g'a sho tuˬ leh yaꞈ nyi awˬ pon loˍ ve awˬ bon yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ ha k'aˉ laˇ sheˍ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi htaꞈ tanˬ leh, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ ve hk'e, chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ chehˇ ha cawˬ sha tuˬ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon g'a gu g'a hehnˇ tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ gu taˍ hehnˇ taˍ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon caˇ tuˬ dawˬ tuˬ htaꞈ g'a gu g'a ca ve teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ ca caˇ g'a caˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ leh, hk'a te hk'a dawˇ ve, hk'a k'oˆ hk'a yaw ve, hk'a k'ai hk'a laˬ ve teˇ nyi ma k'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca puiˉ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ paˇ lo chehˇ leh haꞈ shaˉ la ve htaꞈ nyi hk'aˇ hk'a suh yonˍ puiˉ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ leh, ngaˬ hui shiˍ maˇ gaˬ ve, yonˍ maˇ biˇ ve, chiˇ aꞈ maˇ g'a ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve hk'e, keunˍ daꞈ ve hk'e awˬ bon naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htehꞈ k'o laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo G'uiˬsha ve awˬ bon shiˉ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Awˬ g'euˆ baˬ daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ teˇ maˬ cawˬ. Paˍ pehˍ aꞈ kehˬ daꞈ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ kaˍ lo ngaˬ co ha g'a jehˬ tuˬ lawˬ chehˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ taˍ ve ngaˬ paw mvuhˇ naw mvuhˇmiˬ yoˬ. Mvuhˇ naw mvuhˇmiˬ ngaˬ paw chehˇ kuiˬ, Yeˍsuˆ ngaˬ paw kuˬ taˍ ve chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve, ngaˬ chehˇ tuˬ ngaˬ nyi ma dawˇ law chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ paw gu peuˬ mvuhˇ naw mvuhˇmiˬ ngaˬ paw yoˬ. Yeˍsuˆ geh ngaˬ chehˇ tuˬ ngaˬ dawˇ law chehˇ ve, ngaˬ co ha lawˬ awˬ pon g'a jehˬ tuˬ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ pu daꞈ tuˬ ve ngaˬ dawˇ law chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ taˍ ve ngaˬ paw mvuhˇ naw mvuhˇmiˬ yoˬ. Mvuhˇ naw mvuhˇmiˬ ngaˬ paw chehˇ kuiˬ, Yeˍsuˆ ngaˬ paw gu taˍ ve chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve, ngaˬ chehˇ tuˬ ngaˬ nyi ma dawˇ law chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ paw gu peuˬ mvuhˇ naw mvuhˇmiˬ ngaˬ paw yoˬ. Yeˍsuˆ geh ngaˬ chehˇ tuˬ ngaˬ dawˇ law chehˇ ve, ngaˬ co ha lawˬ awˬ pon g'a jehˬ tuˬ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ pu daꞈ tuˬ ve ngaˬ dawˇ law chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ taˍ ve ngaˬ paw mvuhˇ naw mvuhˇmiˬ yoˬ. Mvuhˇ naw mvuhˇmiˬ ngaˬ paw chehˇ kuiˬ, Yeˍsuˆ ngaˬ paw gu taˍ ve chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve, ngaˬ chehˇ tuˬ ngaˬ nyi ma dawˇ law chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ paw gu peuˬ mvuhˇ naw